Жалғастырайық. Әзілдің кені қалық арасында болса, қалжыңның қаймағы тек құрдастар арасында болмақ. Құрдастар, Міржақып Дулатов атындағы Қостанай инженерлік экономикалық университеті Қостанай қаласы. Қане, қане. Ескі әкімдерін еске алмай, жаңа әкіммен жаңарып келген қостанайлықтар. Сәлем, қазақ елі! Мен нағыз махаббатты армандаймын, оным мен жоқ. Облысымыздың жаңа әкімі ақтөбелік. Ха, кешіріңіздер, ақтөбелік. Жалпы батыс өңірінің азаматы. Архимед Бегежанұлының қостанай жастарымен ең алғашқы кездесуі осылай өткен болатын. Сәлем, бірттер, қош келдіңіздер. Отырында шеш. Қостанайда не хабар, не істеп жатсыңдар? Менің жоспарым бойынша Құртақандай Қостанайға бір жастарға сай нән етіп бір ғимарат салсам ба деймін. Нән етіп. Не ойлайсыңдар, айтыңдар шеш. А, нән етіп хлеб, да? Я, нән етіп саламын. Абайла, абайла, жарай ма, жарай ма, өмірдің сынағы түспей де оңайға. Физиканы қатты білмесе де, Архимед заңына бағынатын қостанайлық құрдастар. Мен саған қызығып жүрмін. Мен саған қызығып жүрмін. Достар, өзімізді таны отырайық. Қыс мезгілі, мектеп, диктант. Ағай, мына жерден қалып қойдың. Қай, қай жерден қалып қойдың? Абайла, абайла, жарай ма, жарай ма, өмірдің сынағы. Жалғастырамыз, көз алдымызға елестетейік. Егер айтылған тілектер бірден қабыл болатын болса, сонымен туған күн кеші құрдастар. Арамызда ойнап күліп жүре бер. Ойнап жүре күлік әке. Достарың көп болсын. О, досым, қалайсың, туғанымен. Шіктер, қайсырамыз. Дұшпандарың жоқ болсын. Нені тілейм енді? Жамбылдың жасын берсін. Жүз жаса. Жүз жаса. Бір. Екі. Енді келесі туған күнде дәл осындай құраммен кездесейік. Ай, білмеймін, аяқ ауырат, бел шықырат. Абайла, абайла, жарай ма, жарай ма, өмірдің сынағы түспей де оңайға. Экспо көрмесіне орай қазір шенеуніктер шет тілін үйренуде. Сонымен белгісіз бір әкімнің кабинетінде. Әкім мырза, қайталаңыз. Президент. Президент. Жоқ. Президент. Президент. Министр. Министр. Парламент. Парламент. Әкім мырза, бүгінге жетеді, ертең осы сөздерді қайталап келесіз. Все, что ли, из-за этого позвали? О, бұған әлі қазақша үйрету керек болды ғой. Үкімет. Үкімет. Әкім. Құрдастарым, достарым, ашық болсын аспаным. Келбелек жаттанып, менің асыл достарым. Құрдастарым, достарым. Жаңаруда жаңаша бір жыр бастар. Шын жүректен қостанайлық құрдастар. Қостанай астық өндіріп, жұдырық болып жұмылған. Құрдастар командасы Қостанай инженерлік экономикалық университеті басшылығына алғыстарын білдіреді.